Saludi a totus, deu seu Enrico Putzolu e seu operadori de su Servìtziu Linguìsticu de su Comunu de Carbònia. Custu servìtziu atendit su Sportellu de Lìngua Sarda chi est un'ufìciu postu a campu e finantziau po mori de duas leis. Una est sa lei catru-otu-dus de su norantanoi chi arreconnoscit, amparat e avalorat doxi lìnguas localis aintru de is làcanas amministrativas de s'Istadu italianu. In custa lei, po lìnguas nostras isolanas s'arremonat su catalanu de S'Alighera e su sardu etotu, chi rapresentat sa comunidadi linguìstica locali prus manna. S'atra est sa lei regionali bintidus de su dusumilla e dexiotu chi at allariau s'amparu fintzas a su gadduresu, su tataresu e su tabarchinu. Ma scipieus poita ci seus, ita fait su sportellu de Carbònia? Donat informatzionis e consulèntzias a pitzus de sa lìngua sarda, a s'amministratzioni comunali, parti polìtica e tècnica chi siat, e a is utentis, is citadinus chi bolint imperai su sardu e mancai non funt bellus a ddu scriri a norma. Po nai, a ddu sciesta chi sa lei narat chi is citadinus podint presentai domandas a is entis pùblicus fintzas cun sa lìngua locali cosa issoru e is ufìcius depint arriciri e traballai custas domandas pròpiu gràtzias a s'agiudu de su servìtziu linguìsticu e de is espertus chi ddu atendint. Ancora donat consulèntzia e promotzioni fintzas a is associatzionis po collaboratzionis cali chi siat chi pertochint sa comunicatzioni o po apariciai atòbius in contu de lìngua e cultura sarda, cuncordai grupus de letura e medas atras cosas chi si podint oberai in paris in punna de abivai sa lìngua e sa cultura locali. Po su mundu de su cumèrciu donaus ancora consulèntzia po su chi pertocat sa comunicatzioni, po nai insennias in sardu o menù de ristoranti furriaus in sardu o fintzas arregistratzionis de messàgius a boxi, totu cosixeddas chi fintzas a tretu turìsticu podint tenni una bella torrada. E ancora seus a disponimentu de museus, bibliotecas e de su mundu de sa cultura in generali po cali chi siat faina chi siat in punna de abivai sa lìngua nostra. Ita ses abetendi? Beni a sportellu po ndi sciri de prus. Su servìtziu linguìsticu cun su Sportellu de Lìngua Sarda s'agatat in Carbònia, in sa sede comunale de Pratza Roma unu. Toca a tui puru, scapa sa lìngua!